Yog nej leej twg xav pom txhua yam kuv ua ces nyob rau YouTube, nej yuav tsum tau nias hauv qab me me uas muaj qhov ntawd liab liab zoo li qhov no, thiab tau nias rau ntawm lub tswb. Txhua zaus kuv ua dab tsi tshiab cia rau YouTube, YouTube thiaj li ceeb toom tau rau koj. Nyob zoo, hmo no peb tuaj cuab nas dua na, hmo peb tuaj cuab nas. Peb pab nyuam no, tsheb nyob pem lug no, ib tug mus cuab nas tab tom tsis tau los. Ib pliag tsaus ntuj mas kuv coj peb txhua leej txhua tus mus suav nas nws puas tau na yom. Zoo tsis zoo nraug li, yus nas laus laus tsis zoo nraug li. Ib pliag kuv coj peb txhua leej txhua tus mus cuab nas. Txoj qhov kwj lawv nyuam qhuav sai rau lawv cov ua liaj sab nram ua liaj. Peb sib ntsib li no xwb, ib pliag tsaus ntuj ces thaum kuv mus suav nas kuv mam coj peb txhua leej txhua tus mus soj qab saib peb cuab nas zoo li cas na yom. Tsam suav tsis tau nas, tua ntses noj mov. Tua ntses, cov twb noj tas mam quay. Tej tus yog plaub hau do toob li. Tsam no peb tab tom suav nas los tab tom noj mov zom zaws no na, noj mov. Tsis caij qos loj tshaj plaws. Noj ntses noj pas neeb. Tsis qos noj xwb. Tsis qos noj xwb. Tab tom tsis qos noj. Ub, caij qos loj tiag tiag. Tag nrho coj noj qos. Tuaj cuab nas noj qos xwb. Peb cuab daim tiab puag tim no, daim tiab ces kuv paj teb no na. Ub, cuab los tag kis suav xwb. Kuv tau plaub tus, ib tug nrooj txho, ib tug nag kaub, ob tug tom fab. Yuav pem tau peb tug nrooj diam. Peb tug nrooj diam. Ob tug nrooj txho, ib tug nrooj dag. Loj them no. Ob tug, peb tug, peb tug nrooj, tsib tug. Los plaub tug nrooj hos.